Nggih. Gelah luwih, sing masih apa penilaian. Nggih, dadi dalang. Apa kali? Dalang ngurus. Di sebelah sana sampun wénten nanging titiang, swastiastu, panjak titiang baju coklat. Tapi cingak bapak, céléng dalam bilik niki. Niki boya ja céléng. Nénten wénten tios adalah bangkung jubeg. Yén ditu kan Pak Bojang ingup ninggalin jet ya. Oh, cingak tetapi niki nak wénten lemak. Niki wénten masih adané lemak mulus. Begitu, Pak. Pak, ya, ya, jak maglebug, benjo-benjo. Inggih. Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Sadurung titiang aturang sesolahan sané marupa drama gong. Kaping ajeng, aksi luwih sembah pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur pangaksaman. Muga atur sembah. Titiang saking rombongan Drama Gong Kuta Kita Daya, Duta Kabupaten Gianyar, sida ngaturang sesolahan sané marupa drama gong. Dumadak dumadik, sangkan pasuécan Ida Betara Betari sané mrika mangkin. Sida titiang nagingin kawicaksanan Ratu sareng sinami. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Siap, Haji. Mungguing cerita sané kacung. Dari mana katanya? Dari sini. Boya wénten tios. Api tegas. Keris Ki Malila Sakti. Keris Ki Malila Sakti. Keris Ki Malila Sakti. Keris Ki Malila Sakti. Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Dumadak dumadik sida titiang nagingin kawicaksanan Ratu sareng sami. Ledang Ratu nyaksiang asapunapi kakebahan critan titiang malih bos-bos. Banget yukti pinunas titiang. Ring sang pawikan, ring sajeroning drama gong. Ledang Ratu sareng sami ngicén titiang pawarah-warah. Ngicén titiang piteket-piteket. Lamakane wénten anggen titiang pamargi kagugur. Dumadak dumadik, sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang taler Ratu sareng sami mamangguhin dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. melah sebet liang mula sakadi kéto. Adané lantas i déwék dini di alas Kutuh Ireng. Lah, swadarma lantas. Yén buat suécan Widi né téh tampil dini di alas. Kanti rasa sing telah-telah manunas. Sangkaning ada usaha telaremana karyasa pageh-pageh. Yén suba déwék pageh, ngamong swadarma, jak sinah ada. Kéné liang keneh dini. Sing jadi kota pun ngalih tongos liang yadiastun déwék dini di alas. Ada masih ngranang liang. Nepuk lantas abiané buka jani. Mémék. Oh. Ya, lantas nyuh ketepuk lantas ada sing ketuun ngelah nyuh dini di tegal. Onyang lantas misi tuh tuang ijeng, lung ijeng misi tuh, yén né bakat alap, bek di kuku misi tuh, amat liang keneh. Tebiu diapin nelon angin to. Dasa wijang toto wayah. Né di telun jani. Sepan ngagiang, sepan ngalap biu, tuang ijas amah lawah. Kanti sing telah menangun tugas lain kandung. Itu mertan wikiané tunas. Berangkat. Ngelah somah. Yén tobat, yén dong suba jegég. Tingkah ia mesti dadi ampun-ampun. Yén marasa dadi déwék luh ngelah somah, somah men suba kategal, ngayén ubuan, ubuan ke anu, tik-tik, dong, kagét ada nak makepes abang, yéh, yén boné panes. Ija ya, Jeng. Wah. Jeng. Jeng. Yé. Nang senandung, lantang tuh marang lisun nyaman, ija ya somah sing ada teka kapan, yang makepes. Oh. Beli ngantosan sapetegat ya. Oh. Bang tiang nak masih ngalih nang beli uling tuni. Nak ngudiang alih-alih. Kadén adi badan sapi sing ada. Kadén adi badan céléng masih sing ada. Kadén adi badan siap masih sing ada. Dong saget ini. Kemudian ngelah pun arko kok gitu. Ya nak motor beli motor nyemak arit di pon kakar ketegang. Kemudian melilan alih di kandang céléng, di kandang sapi. Ya, beli nak beseduk. Uli semak kan beli dini lantas keluarga. Nak laki ni apa jadi ni bola laki. Nak tong tetep mana beli mulut tu. Oh, beli seduk. Ah. Wah, makin pada semang. Ah. Aduh, nyak suara pas sambil beli kenekan. Mai, mai apa, mai? Ayo lah. Mai. Mai apa? Iya. Layah pasang semang itu. Nih. Aduh. Nah. Ini. Dog jantung kula niku. Dog makanan waké negak masila ngrasa pasang sebet. Lakar nar dedarané teka. Wah. Jelema sing lah ngrasa amat tepung mengkepor. Wih. Enawa. Merga lepate kene dia pakai panjenengan. Ida nyimak pepelajahan kene-kene. Apa nang ngaranané putih? Barak matané nyajak kali serumah naik ke tengah. Oh, matakon beli. Eh, pageh, pageh. Dingeh munyi sana. Tes lemah gedé kan papegat beli. Lakar miang beli dedara. Tawang beli. Éngkén pakrimik-pakrimik naga di pekané. Ngunekan déwék tiangé. Wéh, kemudian belum tadi jelema. Nak di pekané mula ramé. Raos liu ada nak nawah dagangan, ada nak ngotang tikar, ada ngotang pisan. Nak ngujak terus. Wah, dereng wanga. Basa kala kurangan pageh ortang di pekan-pekané. Sakit kuping kaniang beli. Wéh, beli matakon. Nak ngortang pisan, ada ngortang. Oh, matakon beli. Yang ngortang, yang sing yang bungut beli ning apa ortang? Kemudian naik kami ngortang kodang tiangé. Hah? Saja lelap bopan beli ngerah jumah dong sing bedaya tiang. Eh, di mana? Oke. Berani aja. Oke. Yang beli nyelek-nyelekan somah beli nih, tau nggak? Sama kamu beli mengkecuk orang ini. Jelek belahnya orang makan yang beli. Wong bengong saja tiang beli. Ulah pada kemo main beli ngadep duduk. Nukarane melah-melah. Tepang teh dini di kutha wirang makejang nangon nepuk kebisan beline. Dong sing bedaya ya. Oh, dong tiang ora beli kok, orang beli tiang orang mitra kita. Apa sih mengapa sih? Cok, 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 itu dia mau. Wéh, naé si sai pesu. Yan pesu, doa jelek. Yan cara nutup buah katen. Ané misi apa anu yuk. Dong ini nengah orto ané jelek-jelek di harga betul. Ané orto, laki orang yang orto. Kecil punya nadi. Ini nama ini kata Wandi. Eh, sing bedaya, kurang ikat kan boleh ngelah nikah. Itu kan, ada orang kurang. Kami kan mendapat apa yang beli. Ulin telun kan ngepel udah basah kan beli. Sadian kan manut, kenang beli nih, kurang ke basah kan. Kok kanti kok kene pedih. Pedih kan? Tuli ati kaca. Hah? Apa? Tadi kene itu. Oh, kene itu pedakon. Nah, ini Suwanto seneng nih. Ada munyi beli buka kita nih boleh ya. Dina dia ngayem di lemut tua cara beli kok kene. Wéh. Ya. Jelema tua gitu. Kita buta matanipun. Buta matanipun. Kemudian ngerayang-ngerayang alih wake, kumah wake. Wis kecil ya mata. Hah? Oh, ngerayang-ngerayang dia gitu. Yang sing yang merasa beli sing duka ben yang nyangka nang beli dah. Dong medaya kok kene beli nggak masalah buka jadi. Yang foto sayang yang tresnan dia pakai nang beli. Di depan. Hah? Oh, Sajan bungut-bungut kayak apa? Nah, ini kan dia beli sok romantis. Bang Doren yang beli ngomong nih boya-boya gitu. Saja jelema luwa. Ya. Tadua mabungut to. Dur mabungut, beten mabungut. Sejelek-jelek yang luas santai, murah jelek ini bisa kok. Oh, tuh. Nanti kamu takon kapan beli? Eh, kamu takon kapan beli? Apa ketakon? Saja, saya beli ngomong gitu. Yang saja beli ngomong gitu, jangan makan dengan ini, seduka bentang aja ngomong gitu. Sama takon. Nyén mau dia kang di marga-marga. Eh, yang kata ada nang satus, dia mau ngotang dia. Ada orang beli. Sudah kene nak, sing kena sing itu. Tak obat penggunaan aja beli. Apa bintang wasit kami ini? Beli nasi di nah, ayam yang pesen saya kami dia. Sedang lo mersani nek raos oke. Mat basopah ajak dia mau ni. Oh. Oh. Tak obat. Yan nyi makan. Cang bet makan bet lu sama ada masai tobat nyai sombong ni boy. Nah. Yan dua mana aja di mau kena cak makan. Ya makan. Woi. Apa? Ini nih. Ya. Apa, Ben? Ya, berat benar dia kalian kan? Ya, apa? Hah? Batas kalian jelma kéto. Jangan makan, jangan pada berapa sama lu. Wéh, sedang lo pesuk. Kenapa ada prabot? Nah, asa lo ayo pemani. Apa jatuh gunung kaya ini? Bani ngapa uli di rumah pagi ini? Apa jadi ni sing tresna kaping waktu? Ya kamu. Kakak bekat. Ya makan. Sing ngedes tengah somah nang tepung. Eh, ada. Hah? Nah, nah. Yang juga berkaya buka dekat ini. Kasih buka bekas, tahu kan? Weh, barang apa kita mani? Lah, kan. Eh, guna kaya apa nih? Sisia, sisia, edeng, edeng. Bangsa telah capai di kuliah. Oh, bukan saya. Sisia. Ada bisa apa Sisia. Barang ini? Oh. Ya. Sisia. Ah, ngelah ini emang. Eh, salah kena kayu. Yang kena kayu. Salah kena kayu nih. Ya. Aku kene sumpah kau lebih dan ya buka. Eh, pada. Jelek-jelek kabeh né, guna kayan kan né, pantaran beli. Wéh, kabeh-kabeh malu makejang apa barang cawe maka. Tingkah tongos capulas apa? Beli né, cang beli né. Tingkah cang. Belian kucit, né belian kucit. Ulian tingkah. Eh, beli né nak, né belian kucit cangé, pantaran beli nah. Nih, belian tanuh siang, pantaran beli. Nih, Lén biun tiang né. Oh, makejang tiang lah. Tiang sudah kaya ati né. Eh. Ada, ada yang malu. Ada, ada. Ada kucit gitu tuh. Hah? Eh, kamu nak ambil sih. Sana saja ke Bangli. Wah. Sih. Sana saja ke Bangli. Paling sana lima. Alin. Jang ke Bangli sana cangé. Agak ulian sana saja. Tuh, lah, ya. Kalau mau ke guru nih. Jangan takut. Eh, kamu suruh tak mau ke guru jadi. Eh, hah? Jelek ngadep ya betul tugas. Setonel kalung atau ada lagi utang-utang lah. Sangkaning gedé céléng itu neng ra. Jang, ngajang mangamah geng-geng beli galuh-galuh. Kayak beli luar hujan. Yé, kemang-amah gitu. Sangkaning gedé céléngnya. Oh? Ané mamula dagang, mamula klati, di tengahné alap, nyi alih, di seletaja, banyi céléngnya ngamah, nyi mamula. Oh, ada pemula nih. Oh. Yang ngoyong datang di bener, aneh, cuma kecil aja, sing jangan lain. Hah? Sakit gede. Ulun ibu. Oh, dia berarti. Sing kene sing itu nak ya, nak belum kerja? Eh, diolas. Apa? Pangado tiang beli mako. Ya, Petang juta né mana ada. Né, berangkat né. Kami né. Oyong, oyong. Jangan takut, malu, oyong, eh. Apa? Dia petang juta né mana ada, céléng. Hah? Oh. Pak, yang di sejak Padang, lu. Oh, udah Padang. Oh. Sing, selo aja, kok. Jangan orang di lu Padang, lu alu-alu beli. Padang, lu. Sing aja. Yang lu Padang, lu Padang orang di. Ya. Nah, pangan, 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 lu. Deh, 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 kapan cari? Deh, deh, deh. Ya. Wéh, kan kita mau, wéh. Oh, kalau ya. Tadi, wéh, kalau pecah beli. Ya. Hah? Wéh. Ya, sekalian itu, wéh, teh, teh. Aja, tuyuh, ini. Itu, oh. Kanti belum turun ini di kali. Konek tengkelin itu. Aye, rubuan. Kali angin kedaran. Eh, sing. Ah, Kang Bobat ngomongin dia. Sutat dia kami kang Kang Bobat. Nih, dia ucai, betul kali kan bangsa. Yolas. Eh, sama kan? Yolas. Sing man. Sing man, pokoknya yolas. Dua kali tegap. Wéh. Yolas. Lu, lu depan dia masuk mana, Cang? Wah, Cang pesen dua, Bang, Cang. Tuh, Cang, kali. Sing man, Cang, sing man. Jangan hidup nambah pesulap ini tuh kali, sama diolas. Malah aja orang kalau dari luar dari ini kayak gua udah beli. Apa dong bangke dia tuh? Kan mati nih tadi ini kan dulu ke buyung bangke sama diolas. Wéh, wéh, diolas. Nah, apa ngirim buyut tambah aku ngomong. Yén muni marem nah kita Sang Hyang Surya, koné rasa anget, sinar itu bapa tubuh ngelupiak apa kira bapa kuang. Sing lep ati ke nyamuk belayu ini lah. Pas mencot-mencot, cik. Jeneng bantot awak. Mémén jenenge takon. Mémén jenenge takon. Eh, nang udiang mémé ngeling sing nawang lek ati né. Yén muni punyungup, ida dané dadi sing mémé ngeling, lek ngraga mé. Ning, sing suka dini ayan mama. Adi sing suka nak kéngkén? Adi, kéngkén ngomong apa? Kéngkén ngomong apa? Oh, mami, utang, utang kéngkén, mami. Lah, mitra, saja lah, nah. Sing ada lah mitra. Ya, saya apa bedanya? Ya, menurut saya, ini, ya, orang mitra. Lah, lah, lo, bungut dia ni gitu. Atau gila ni, ya, jadi panah lepas, ada lagi yang pakai, boleh lagi samping panah. Lah, yang mungkin ngelah mitra, apa ben satuannya? Saya masih dari sini. Hidup anak dan Kuliah bopan dia. Yang merasa ayu bagia nyentik, kita masih bapa. Yén muni suba kelih tiang muka dani. Bang bapa ngidih nasi peting-peting bapa muka dani. Suba dani tiang nawang pangrasa dani. Nang magalang-galangan. Yén sada ulian gopan tiang. Susut gopan bapané, susut gopan méméné. Lek ati kén nyama braya. Nak marasa kebek di keneh. Sujatinné bapa ada sing keneh ngelakang nyelekang pianak. Nyelekang somah di marga-marga. Sujatinné nak ampun bapa jugjugan keneh. Panjenengan kegéngal dadi salah tampi raos bapa. Suksma raos bapa. Au. Dong suba lantas iraga makenyat-kenyat tempat wong ajak turun. Panak salah tampi. Nampén raos beli. Apa wong? Tugas cening cerik. Contohné cening masai. Kadén sisai ajak bapa nyatua. Kemudian cening saken satua bapa ning keperluan. Sai bapa nutur cening. Unduk Ida Sang Pandawa. Pangatinan Ida Sang Pandawa, Ida Sang Bima madué rabi Déwi Kunti. Kadén ngametuang putra mautama mélanan jagat. Mautama putran Ida niki. Antuk. Yadiastun cening mabobo buka kéné. Kadén raga sastra maksud. Sing ada luwih kén utamané iraga lekad dadi manusa, tuah manusa ngelah ané madan telu. Ané madan tri pramana. Makena raos malaksana. Cening nak luwih kén moto rasana. Ngetis keneh bapa, udiang pianak buka. Ida Sang Sutastra. Sakéwala pamargan Idané sing alun kaping. Rupan Ida. Ida Sang Sutastra yadiastun berkarya. Sakéwala pamargan Idané kaping. Angon sasuluh Ida, mani wekas Pak Presiden, jadi mana kami pada bukan pada. Oh. Mémé jenengé ngemang, tutur bapa masih ngemang, tutur. Kan toto angon titi pangancang di malih kuang. Kéto masih bapa. Suksma ya. Ulian tutur bapa itu malu tiang inget. Marasa gedé keneh tiang muka jani. Nah, sama ya, Bu. Pang belas tiang malu ampura. Pelih pun tiang maraos ke dukuh. Sujatiné nak bapa niki nggih. Uli atika bapa sakéwala cara raos karo suksmané lan angon. Nidani ada lantas pangidih tiang ke dukuh. Kéto masih kén bapa. Kapan jani tiang idup dini di Mrajapada, mémé ané kuasa. Kéwala tiang ngidih pajalan kén tinukudan bapa, tinukudan mémé kén. Kénkén tutur raos cening ngidih pajalan. Katuk-katuk kenapa bapa nak cening sajan ayo betul. Tiang suba ngidih kaweruhan tinukudan bapa, kéto masih kén mémé. Tiang jani ngidih pajalan tinukudan mémé. Tetujon tiang sing jaga lén. Buin pidan ja tiang matemu ngajak para ratu luih. Ditu lantas mémé ngajak bapa nawang kénkén sujatiné idup ratu. Oh, beli. Oh. Beli kan, beli? Oh. Oh. Bapa kebun tolong ya lah. Bapa kebun. Yang sepan aku, ya. Yén nak kang ngalih sugih, usaha telarang padi. Wah, ben ngenuk. ayu ketua. Jani kéné, Mé. Jani yén kal raga ngalih rahayu, uliang raga nunas ica. Lan tunas ica malu pajalan tiang. Yén mani pang énggal tiang matemu sareng Ratu Luwih. Lan ditu pitu bakal nemu kéngkén sujatiné pajalan tiang. Wéh, wéh, inget kayanan déwéké canang itu di sana. Inget sejak pajalan mana? Suba empat polo di alas sekarang lebu. Nah, sejak. Apa? Yang kita katakan, yén mani suba lah, itu tawang ini. Yén jani koné tepuk aku, aku oleh tiang lagi. Eh, kita macam apa? Masih ingat namanya. Kéngkén swadarman. Kéngkén swadarman apa? Patut ketegal ini dua orang tengah malu rumah. Pang, tiang bakal ngalih, ambil tiang melali ini. Apa maksudnya? Yén amoné tutur ini muli nutur suba angon tiang celep. Apa? Oh? Ini bapak malu. Pang, tiang bakal ngalih sang malu. Aduh, anggon sayuwakti titiang nganten Ratu Ida sareng sami ring jagat Murdasari niki pinaka cihna ngajarang seni lan budaya Bali. Tamu turis napi rereh mriki ke Bali. Ke Murdasari pamekasane ampura. Canja kafe rereh mriki ke Murdasari, dan diskotik mriki rereh ke Murdasari, yang dicari adalah seni adat dan budaya Bali. Yén ampun Ida Dané kayun ngajarang seni budaya Bali, nunas tepuk tangan majeng ring Ratu. Niki sangkaning paluih jagat. Ngiring minakadi Dwagung Putra. Dwagung Putra asih kén panjak. Kéto masih panjak subakti ring linggih Ida Dwagung Putra. Cicing apa adi bisa kéto? Cicing lo. Oh. Cicing buah. Cicing buah. Tapi lo ini kéngkén. Ah, lo kéné sing dah pakai apa malas. Nah, kéngkén sebenarnya ci adi bisa barak akan ci ini pemesu. Apa ada rumah dia? Baca barak, alis mau becuk, nak kéngkén sebenarnya tujuan. Yén sing kaci menakon ini, oh, sing bisa orang yang boleh banyak-banyak ini pulau sari. Oh. Semua yang kita kurang tentang bahasa anak. Ini nasi putih, ini nasi gedang. Udah gedang bahasa anak. Aku aneh anak gedang. Oh, ini kuat ngomong gedang gedang ini. Oh. Méméné jaga ngayah mai ke Pulau Sari, semua sana yang nasi. Kok kéto kapan ké tuli semangat? Oh. Kok sebab jaga buah, kok putus kok tak bisa kasih nasi beremok? Oh. Kok kéto ungkap rendang apa ada di petang dong sing ada. Oh. Kok sebab belum di lengah nih. Sing ada. Ini nasi putih, ini nasi putih. Ya, sing ada. Kamu ya, kurangnya udah. Udah. Udah, sing. Ada sing ya. Tapi kéné awak manyama ajak danu. Benar nih, cara sempitnya pun, pun ajak danu. Yén orang sing ngelah darang nasi, sing kelabang darang nasi. Pas ada lo, satu lima. Kalau mau pakai keslok, ya, pengen lo. Awak manyama ajak danu. Ya. Yén betahuan sing ngelah darang nasi, awak manyama. Kelabang darang nasi. Luwung nyaman dah. Eh, ya. Nah. Siapa sepengan teka apa wayang? Maksudnya? Betahuan jual apa habis dong? Perlu apa politik, eh? Jadi kelabang boleh kena. Kau punya mutlak punya ke pasar, kan? Oh. Ini nyakit, puskesmas. Puskesmas, puskesmas. Apa sih? Aduh, tapi, iya. Ada wilayah yang bagus, gitu. Lah, kok sing ada butuh, tuan yang ada, pada kita itu, yang mau muncul, sing cuma malu. Apa tegas, bos, dan anak, bos, itu, tak kira semua. Bangsa itu, bukan anak, ya. Patut, patut pisan sekali. Atur Raden Titiang Ratu Agung. Itu masih caya. Inggih. Kan paramiun dadi luwih pisan kemedilan. Mundur paripurna sukacita kayun gerah. Yang wilang-wilang gerah ring sebab pahlawan. Unut batu-batu caya yang batu. Sing surut-surut, apa kamu tapi Ane banget. Pancen ring ida iku agung luar biasa. Ane kaping telu senadyan. Pancen ring gori para kini kaya rasa. Urip sing ada kaya sirah. Unut batu-batu. Anak tua aku. Yen inggih punika dina dalam. Mirip cai semua. Sing cétan sing ngelino mau sing doyan. Apan jani putus ngenal diri Purdasari. Buin-buin lakar nyambi aku. Lan pesan wekasan, ritatkala cening ambu mémang. Aku sudah memulih sayang ingkang kapunahan. Wirtang nian ngantakan bayu. Sampun sira malih patah paduka Cokor Déwa Putra Surya, sané patut ketos inggih sané wénten ring Nama kawinan untuk kawicaksanan Ida Hyang Halo, ada utang bos. Ida napi, ida napi, ida. Sing katawan ane unduk tenang. Anu garuk kuang pendapuan itu. Yen ping mani yen kuang, yo lakar padang segera. Pripun nang pripun halo. Yen bisa lakar. Awas Ki Aji. Pang prasida gelah nglarang dapur dados semati. Sané mangké wénten sapunika mangda rumadakun ring ngaran. Ini sida gelah pusaka utama pinaka lingganing. kén cening. Cening suba bajang melah jani mincepan dukur dadi lingsir. Mapan, orina cening jani. Pelekadan cening ka mercapada suba mabekel manik. Utama rasa pelekadan cening. Né, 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 né. Né, mbok mas sané ada telung katih né. Yén nak lingsir-lingsir maosang. Né koné pelekadan Déwa madan melik kadan. Bener. Uli mana lekad tubuh suba kada. Bener. Oh, yén putih-putih né, anu né, kok udah kan? Awak nu bajang kok, bang ada itu bang. Nah, itu tuh. Ning. Lo yén kéto sujatin idup ceningé. Sing surut-surut dadi ngastitiang ukudan cening, pang sida cening rahayu menék bajang buka jani. Disubané ada 12 tiban, sang ceningé. Ada nya tadi kal mayuh, kal mapak, pelekadan ceningé. Pang sida, entep malingga malinggih, Ida Sang Hyang Atma, di ukudan ceningé. Doyan sakerken ajiné. Kéwala aji ngidih kén cening. Do aji kén ada nunas sica. Né nunas sica maksud ngastitiang sarwa prani né ada di jagaté. Melah upapira. Mapan sangkaning to kal ngemeken ukudan cening, mawastu bajang cening ukudan cening. Paripurna idup cening. Oh. Nah, to, Bang. Mapan langsung ya, dalam ulun lah. Ulun, dalam. Nah, to, Bang. Upapira to makejang. Nah, to, Bu. Yén unduk foto cara muni bapa mara, nutur reraman sing anggon tungked, anggon siku-siku. Ri kaya parisuda ri idupe pang madasar benda nah. Nah. Ini apa ya gelu-gelu? Yén sing belih ban aji ni, ada sida sing luung kal ngiben karang mangu ni. Jadi gini, lan masuk serah ke Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Lan nunas ica ke pamrajan, pang sida paripurna nu pajalan ajak makejang. Mai, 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 mai. Layanin lo. Itu ada nawa negeh cening ajak bapa ni. Ayo, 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 ayo. Undangan kena sini dari maksudnya selamat perjalanan. Hei, ibu dan nawa. Sing madaya waké kanti makesiab, rasa genah waké. Tumbén cai teka mai kadi ka Karang Mangu. Nang éngkén. Apa sujati katujuan ciné, kal teka mai pang kena man waké nyaga kodan ciné. Apa? Yang Oh, kéto. Cai bisa ngerasan né madan Dwi Permana Bayu lawan sada ci ngelah. Nah, yén suba sada kéto, apa idih ci kén ukodan beneh teka mai? Apa kai deh? Bé guling, bé guling, bé guling idih. Bé, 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 bé. Ané idih tiang sing ada lén, Bu. Apa? Mula pianak aku ané jegég to, ané idih tiang. Ini, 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 ini. Nerima raos cai. Cai dot kal ngidih pianak beneh kéto. Yén beneh matakon, kal anggon ci géna. Kal anggon ci guru, kal anggon ci pacak di ditu di tungkut kal anggon ci. Hah? Hah? Tiang ngidih panak apa sing jadene? Mula bakal anggon tiang sogah, pang ada ajak tiang majangkut ditu. Eh, kenapa, Cai? Kénkén. Dong, dong, cai nyangkut pianak wakéné kéto. Dong, cai ngawang sogah pianak wakéné kéto. Lén malu. Kéwala pinang cai ngenah. Cai bawa kuda ngawang. Prestasi ngenah angon sogah. Dong, ngawang cai. Dong, pianak wakéné, dong. Oh, dina cai. Kéto yén pangrasa ané trima beneh, kén ukodan cai, ngidih panak beneh, di suba bajang kéné, nyatan cai. Ini nah. Da ja mara ngidih kal anggon ci kurenan. Tegarin nusa tinggal panak beneh. Kénkén beneh dadi reramané. Yadiastun waké betua di luyut-luyut. Saja aku kal ngarepin ukodan ci. Lamis kaja bungut cai di muntara. Inggih to. Waké marupa danawa raksasi tuan itu. Alus waké nitih cai sing tadi. Ini nah. Mumpung waké majelep, mai ka pondok. Niki niat apa? Bang, panak apa mesti? Yén kéné sing ngresep, ci ajak raos. Nyak mula adan ci danawa sing ngresep yén raos manusa. Adina ci mara. Da ja kadi anggon ci kurenan, kadi rasa gundik ci panak mula. Waké pada Pramawéla masih kawan. Kénkén nyak kéné. Aéng sam sesuakan. Saja lan padédéngan, amungkin diri peringgan. Nah, ya sebab itu penantang ci. Lan. Ayo. Ratu sampun lipia kén linggih Ida Sang Hyang Parama Kawin. Yén puniki batin titiang sampun ring Cokor Déwa, puniki pangrasa sané trima. Titiang ten mapisalah, Cokor Déwa, parhyangan ring Ida Hyang Anak. Titiang punapi tandén, Cokor Déwa? Puniki antuk Cokor Déwa nampi batin titiang. Duang asa tiban titiang ngiring Ratu sareng Ida Hyang Anak mengkeb mriki ring Telaga Dwaraka. Éndang titiang inget-ingetang déwék, marasa titiang bedah, mangda sué katun Cokor Déwa ningeh, ngiring titiang sareng Ida Hyang Anak. Sampun niki manah titiang, sampun napi manah titiang niki. Lalu, yén dados tunas titiang, tabang pikayun Cokor Déwa. Ngiring susrahan wicara puniki ring Ida Sang Hyang Parama Titah. Duaning Ida sané maha sakti ring jagaté, yén sampun Ida nitahang sengkala Ida Hyang Anak, sinah sengkala. Yén Ida nitahang rahayu, sinah rahayu pamangkin Ida. Kadung-kadung sampun liwat mantuk batin Ida. Mangkin puniki antuk. Titiang nyadia jaga nutup puri lampah Ida Hyang Anak. Mangkin pah pamarginé. Titiang nunas ring Ratu ring sekala, titiang mamargi nutup Ida Hyang Anak, Ratu ring niskala. Nunas ida ring para pamimitan Cokor Déwa, mangda kicén karahayuan pamargi titiang. Iya, sampun Ida. Sampun mabaos, sampun Ida. Kadung titiang cara benana, kadung celep titiang. Kan wénten manah titiang mabalik mangkin. Iya, pemelajaran atu mangkin. Ciptayang mangkin panunas Ida Ratu ring Ida Sang Hyang Aduh, aduh, ya, bong, kita bong, bong. Jero mangku iki. Putih-putih sami pakaiané. Ané jani tiang buka lowongan, lowongan ngalih pasangan. Ada minatnya bersurat lamaran. Né bagus, né bocok, né duda masih dadi di jaman né jani. Yang penting kantong mengisi. Ané cara bangkung, bong-bong, terbang, terbang, terbang. Kang kece, apa bedek kamu? Apa ya aja? Tiang mangkin dilarang. Ané jani ada ké anak eluh. Teroyong, teroyong. Bukan penyakit itu, bukan cabai ini. Teroyong, teroyong. Anak eluh. Duh, duh, pasien dia kagak ngeleduk. Duh, duh. Ece, doyong. Anak. Ulang, Bepok. Anak eluh. Enyak aja kelar. Konyang pasti nagih bagian. Yén ini ada anak rumah ini ngandung sendiri tiangé. Aduh, aku minta. Kepanas sebasar gini. Saya lagi ketuk bungut deh. Aduh, pasti keterima setiap foto bilangan. Datang nomor teleponnya. Setiap foto bilangan. Datang nomor teleponnya. Tepuk tangan dulu. Jangan suruh panas, ini malam bulan sesak napas ya. Untuk kali bajang iki. Meter-meter nak kali bajang. Aduh, Swastiastu iki. Hidung bodoh dikit deh. Asal tak kumis-kumis nyempang, kena demam saja. Nika ibunya nih. Tetapi, nggih, nika ibunya yang mitra nih. Sing ada kedo, sing ada kedo. Kalau makan, tak dia ada paku, paku ke kain. Tadi kan kata abang, abang, abang bunga. Ayo, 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 ayo. Dengan botol kedo, permisi, nyosan dah bangko memang ni. Nyosan hati ya. Bengkok, bengkok, jadi pang terpesona laki-laki ini. Ke dalam kan ngaji dia kuning atau siapa nih kan bos. Kampit kali ini dia. Iseng tiang jani menuturan. Joget tiang jani mahidi. Kiri nggak boleh, kanan nggak boleh, tengah-tengah, ayo niki. Sing nanang buin bakal raosang. Apa buin lantas anu madan kawirian? Kagungan puri bonang watu. Yén aliang saleh, sing ada utaman. Jegég alengka. Kalah. Yo, I Agung kadéna ngumatan cukup. Yo, I Agung kadéna ngumatan acung. Yén dini di Gondang Watu, kadi rasa tinatar puriné nu nyidang masuluk. Kenehan to buat kaluihan puriné. Apa mawinan luih ngelah gumi Gondang Watuné? Réh Ida Sang Prabu, niru tingkah Ida Sang Dasa Ida Sang Rahwana. Sabinan Ida ngutama, anu madan kasukan ikanang ngelah. Magegelar kabaos sakti, nélebang kabaos anu madan kawisésan. Sida nunggilan kabaos anu madan dasa aksara panca maka buta. Sida nunggilan kabaos akasa kelawan pertiwi, buana agung kelawan buana alit. Kabaos sakti sidiang ucap. Awinan tan pénah kadi pedang ora itaku kéngkén ngerti. Lah. Apa buin lantas? Iya, aku maning apa kelingis Ida Sang Nata? Maweweh-weweh di banyak. Tegerep sirap ngebeliet, kukul-kukul, apa mawinan? Réh I Agung tukang cirit-cirit getih. Dini di Gondang Watu. Kanti dauh ro gumi, sing ada wang jero nah di Capa Puri. Réh kata putus sempang tangkil ka puri. Lah, pedang. Niki kecapin sastra kapupuhan. Wenang Palungguh Cokor Déwa ngorah mantia, yén ten kadi punika, sinah katinggalan lebih banyak, napi malih ipun jagi kocang kula sami. Oh, yén ngoten mirip sumakin banyak, rasa suksma pelakuan. Kéwala, gelah awan-awan sida ganjil. Awinan Palungguh Cokor Déwa, musenin sikian titiang. Ngétéh ngep yén cening. Sing ngedang wai, peteng lemah, melemih gelah sida ngalih anak tuan. Anak paman. Titiang ngalih matur ring Palungguh Cokor Déwa, kadi rasa seni ngawina titiang matur. Napi mawinan kadi punika, yén ten wénten siki kalih, sabinaning Ida Hyang sané patut dados silih sanang. Menawi dianak dadi pacar tangkil. Nah, titiang tangkil. Apa dia? Niki sampun ajin tiangé. Ané orang tiang wau, kéngkén cara manusia idepé. Ji, dan mabintosan aji masuak kéné, Ji. Nak berintet kéné rambut aji, ya. Ané kéné-kéné masih apa aji, deh? Kemudian sampai di Belanda niki bapa aji mriki. Budak, anak orang, ya. Asalnya lén iki, lén iki. Bajik, Déwa. Yén bajik, jelas ané paling luh. Ané bagus, ané sugih, dogén ané bécék. Sing nyidang ané kejegég gedang. Nggih. Sida kita kaya Déwa. Yén nyidang ané dadi raja, Ji, pangokang Aji tetap menjadi tuan putri yang sejati. Oh, ini. Yén kéto apa anak lah menang. Eh, Bapa Pusat. Apa né ajin lah apa menang ini? Napi sané katur antuk Dadi Anak sampun kamanah antuk titiang saking ungkur. Payah anak lah. Oh, malih pidan titiang jagi malih petruk. Sabinaning mangkin ring Palungguh Cokor I Déwa. Main deh, Ji, main deh, Ji. Lah, nggak usah asal kecacok ya, aduh. Yén dadi bebelas, uling di rambut ke batis masih dapat. Benar sekali. Kéto, pagi dah uling bedur sampai ke batis yang isi raja. Adi atur Palungguh Cokor Déwa, titiang sampun ngamanahin tetakon Palungguh Cokor Déwa, Ida Dwagung Putra saking Mundil Sari. Dwagung Putra? Inggih. Pasekan tekan raja ditu. Tuhaning Mundil Sari nénten kakuasa, sakali nglarang pamilihan, sida kakuasa. Sida jadi temu, tapi besik Mundil Sari. Kénten main itu mau dong, Aji sayang. Bangun, Aji. Sayang, ada aneh. Nanti mau keluar mana aku cembikas. Oh, saking pelangkiran titiang, jagi patuh ring Palungguh Cokor Déwa. Sakancan isin pelangkiran. Inggih. Kan kain-kain pikul kan tegana. Tapi lah dari sasuan. Oh, yén titiang mabrék ka bos gunung-gunung. Mabrék masih kain pikul. Aneh, Cén. Saking gunung rambut, raos kacokor Palungguh Cokor Déwa, jagi daging titiang gunung-gunung. Kali sena gunung-gunung. Uling rambut lalu apa tebangan? Bobong. Saking rambut jagi daging titiang. Ka bos jaran buya. Jaran buya. Ring panyingakan Palungguh Cokor Déwa. Panyingakan. Wicaksana macecingak. Ngerti? Daging titiang ka bos Rangsang Sari. Rangsang Sari. Iya. Ring masuk Palungguh Cokor Déwa. Ring masuk. Ka bos Upas Mana. Wih. Yén apa, Paman? Yén bibih yén kening. Ka bos Gunung Manis. Apa kemauan? Sanak mani ngajak Déwa Ras. Kangin Ras Déwa kau. Sida yén nutang. Tung tung nangis adané. Nah. Ada nak tung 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 sahur, ada. Oh. Yén ring lidah kamar sari. Uli lidah. Inggih. Ring kayangan Palungguh Cokor Déwa. Kayangan. Daging titiang darmén puspa. Rauh pekaman puniki kampuh sami rauh kasiang. Pekaman-kaman isi. Inggih. Ka bos gunung pula, gunung pula. Lengkap, jadi lengkap. Ring gelang Palungguh Cokor Déwa rauh kacokor. Hah? Daging titiang naga sekawit. Naga sekawit. Inggih. Kenapa-napa mengawet undangan? Oh, gilingan pikayun Palungguh Cokor Déwa. Titiang jagi ngaturin napi di Palungguh Cokor Déwa. Kemana, Ji? Kemana, Ji? Oh, siap-siap, oh, siap-siap. Irika wénten malakar payu sakti. Wah, wajah pangastuti. Antian iya kurang aji. Iya. Besut, besut. Tanya, tanya. Kalau siap ayam, kalau Kéngkén apa ketemu tung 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 sahur ke kéné berarti. Oh, kadang kéné ngejang pengénter gunung-gunung. Kéngkén apa? Nyana bukti mangkin sapasira sané katur antuk titiang. Oh. Gilingan ring adnyana mangkin. Kabos adnya cakra mangkin mangda penuh cokor Déwa lalu. Pokokné tepuk beda, Pak. Irika wantian yata mangkin. Pangurang sebutan pangan. Titiang melatih Bali untuk seperti ini. Punapi mangkin? Adi tetelak lemong-lemong dah pakai ini adi belum. Sudah kau campur bumi. Aduh, pantat kuning dong. Kok langsung cerah bumi ya? Iya, kami haji. Kalau tidak, dia lagi. Pang sida Déwa majalan. Nih, mulih adi ketemu. Nah. Suryaning Palungguh Cokor Déwa. Apa tadi? Adi gila kuping di sini kuping. Oh. Sot kéto nak gunting kukuan nih. Sot kuat tunggu apa kelimaan nih. Koné merasuk, koné merasuk, koné merasuk. Anjing sayang. Bangsaé payu tetep tak begini. Sampun cingak Palungguh Cokor Déwa. Melah, jangan sing lobo, sing jangan kelak kote, oh. Aji, memang Aji sayang, itulah karet yang akan kucelup-celup nanti. Mikir lagi, lagi. Ayo, main, main, main. Kompak, ayo, ayo, main, main, main. Kita harus kompak, Besti. Kompak tuh. Harus ini, jangan jadi. Satu ini tim. Tim adalah Besti. Besti adalah teman. Maju tangan satu. Satu, dua, tiga. Hop, hop. Ya. Tumbén jani cang ngrasang kéné niki Dwagung Putra. Yén ada dadi panak ningal itu, apa kaguyangané ora? Dek sayu kawayang itu, cang rawang tan kono, kénkén cara tuni semangat bunga, ambil rupiah. Eh, kuwi beli. Kita kalau lega, jangan ada beli giring doang. Yén di ditu gedé doang itu. Aku terang. Kalau di luar menang sing itu, itu. Apa kemudian giring doang aku? Sapunapi niki? Ikat, Bang, ikat. Kamu ikat, Bang. Aku, aku. Ini gas kakak kami juga. Udah, udah. Aduh, aduh, aduh. Punapi niki tuh? Janganlah memaksakan cinta. Kalau kau memaksakan cinta yang tidak kau miliki, beginilah buku kau akan stroke. Jangan memaksakan. Né makebus dingin kasaba di Mekar Buana. Pasang yang kang gedé-gedénan duwé. Tangan. Angkéné mara semangat luar biasa. Dija pén ngalih liang cara Alih sepet. Aduh, uling semangat. Oké, tengah. WC si tawang ini. Oh. Ewah uli gunung mai. Balik, nepukin WC cedok sing misi. Balik, lén ngalih WC. Wah, matakon, "Dija WC?" "Wah, dini sing ada WC, Gus. Cuma ada toilet." Masuk ngalih toilet, macelep ka toileté. Ternyata cedok misi, yéh, sing ada. Balik kerani kéné dia cara pipi kobra. Aduh, sebenarnya tiang ini nak pusing nih. Ané makada pusing lah, kurenan abesik. Cekek, mokoh, sanget. Anak batang bedik. Éh, ini pada mau payas doang. Semengan mara bangun sing jema suci malu, nyemak bubur. Wéh, dadah, nyemak inci, serét, baru balik ke WC masuci. Amat solék kurenan kiai itu. Nyemak sanggul, wéh, popok sanggulné lain ketemu. Apa maman kucit? Akedékné di kucité. Ora neked di kandangé melen ora, sing cecek ora, bagus ora. Aduh, né, boh. Nah, modél-modél cara jaman jani. Ora neked dini pada pengumuman. Élingang! Buang sampah sembarangan. Ini utang sampah dini nih. Kena kau ngapain nih? Sing dadi utang sampah dini. Suksma, Bu. Éh, memang cantik, Ibu. Satu pantun buat Ibu. Kupu-kupu terbang melayang-layang. I love you, sayang. Aduh, lah nyawa WC ni ikan lah. Lén, sampai sini, Lén. Wéh. Wong udah kira-kira mampu. Ini. Wah. Éh, perasaan bayang gini, semangat. Tumbén jani nepukin céléng bisa ngomong. Iya ada céléng. Céléng sakti tuh. Ada céléng bisa ngomong nih. Cang tegor céléng ya. Cang sing bani tegor céléng. Cang tegor céléng ya. Ini cang tegor céléng. Cang tegor céléng sing bani deh. Iya ada céléng. Adi mak mak céléng ini. Bungut céléng becéléng. Ini lagi céléng. Ini di kalangan ada céléng. Bungut apa ada céléng? Ini lagi céléng. Jangan langsung céléng. Ini bebondong nangé cara céléng ini. Wéh, bungut sih ada céléng, céléng tuh. Céléng. Nak biasané nak ngejang sonjit muri ini cang malu jang sonjit. Wéh, ini sucenan ya. Jang sucenan dulu, sucenan dipasang. Bungut. Iya. Nang jit. Iya. Itu mana? Bodoh cara céléng. Makané ci sing ngelah otak. Sing ngelah otak. Ci sing ngelah otak. Otak apa? Bodoh di banjar nak sepak ngotang. Otak apa nih? Adong ci bisa ngeliat. Bungut ci. Sekan. Iya nih ngelah otak itu. Di mata-mata nih. Oh? Makané cang perlu artiné menyuluhin lo. Maksudnya? Kang intip cang kena é. Oh. Intip cang kena é. Oh. Di sanikala é. Sanikala. Sanikala. Oh. Tepuk cang adong ci. Tepuk ci adong cang. Di bat-bat ini, di bat-bat ini. Di bat-bat ini adong cang. Oh. Udah adong cang itu. Tepuk cang adong ci. Oh. Ada alu. Ada alu. Ngamah bangkén siapa? Kendongkang. Sakti. Eh, dadong jani nak cacai diangkat. Nasi sesai boleh angkat. Ayam goreng deh. Ngekek sih. Pakai dongkang, mahal dadong jani, cuma lengah sih. Nah, nah, lu. Makané ci makéré ngomong berpikir malu. Maksudnya? Dadong ci mula ngamah nasi. Oh. Ngajak cai di guling, mengenap dia ci. Begitu aja orang ci ngamah pakai dongkang. Anu orang ngamah pakai dongkang ini. Ci, dadong ci ini sakti bisa ngeliat. Oh. Alu. Alu. Pakai siap. Pakai siap. Pakai dongkang ngamah ho. Ada tepuk ci alu ngamah cacai. Inilah contoh manusia besar kepala, pikirannya lemah. Maksudnya? Jangan orang ya alu ngamah bangké dongkang, bangké siap ke ama sing orang dadong ci nak dadong caci itu cang. Oke, ini nyangkit, ini nyangkit cang, ini. Ini nyangkit, jeneng cang. Cang bisa gitu. Oh, ci bisa gitu. Eh, apa bisa? Nah, jangan takon, Ci. Eh, apa takon, Ci? Bungut nih, nah. Ci bisa ngomong bungut nih. Wih, bungut? Oh, bungut apa sih mau gigi? Ya jelas bungut bawah dong. Iya. Man. Bungut pohon. Eh, bukan pohon, mau gigi. Saya ya. Wow. Wow, wow. Nah, cak luak apa, Ci? Nah. Nu soal bungut ya. Nah, bungut apa ya? Apa sing mabungut tapi magigi? Wah. Ya, dulu. Onyang bungut magigi. Hah? Cari bungut apa? Onyang bungut magigi. Hah? Tahu kan, Ci? Tahu kan? Apa? Regaji. Kan nepukin bungut regaji, Ci. Berpikirlah selogika. Ngapain bungut nih? Bungut. Oh, terus bungut. Pokoknya gini bungut ya nih. Bungut. Apa di ngamah nenggak? Isi ngamah nenggak. Jatuh, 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 pasti jatuh. Iya. Man. Bunting. Bunting. Oh. Wow. Nah. Lu soal bungut nih. Hah? Apa di ngamah nenggak? Di sing ngamah nenggak. Bunting. Boleh. Jatuh. Boleh. Hah? Sepit. Ya udah bodoh ke cang bisa. Oh. Nah, bungut nih. Nah. Apa di ngamah nenggak? Di sing ngamah nenggak. Boleh. Sepit. Boleh. Man. Boleh. Cé. Wéh. Cita-cita cang apa, Cé? Hah? Dadi kloset. Dadi kloset? Oh. Jangan. Éngkén, Gus? Itu yang kloset. Di kamar mandi. Di kamar mandi? Di WC. Kelas ibu-ibu di WC. Kelas ibu. Éngkén benar. Ah. Aduh, saya mau ke kamar mandi deh. Jalan. Buka kamar, sret, set, set. Nyoba ya. Cek, bungut kloset, eh. Éngkén, éngkén, bungut? Tolong, bungut sih. Oh, enaknya bajang-bajang lantas ke kamar mandi. Wah, éngkén? Ada yang gadong-gadong, das. Ya, ijo WC. Yé, WC makunci sing misi cedok. Tuh, nah, hidup. Oh, hidup itu mula. Oh. Bah. Ini. Ini apa bungut di sini? Sing dingeh oto ini. Apa bungut? Tapi dong orang. Iya. Bungut siwak bungut galir. Bungut galir ini maksudnya. Oh, mundur ya, aku memarahan ini di Mekar Wana. Iya. Ci sing nawang. Sing kasih apa nih? Ida Déwa Agung. Iya. Ida Déwa Agung ngidih pipis. Ngidih pipis. Sing bayah-bayah, oh. Hah? Yén besik, ya. Begitu? Yén besik. Oh. Yén besik. Tapi ci sing orang-orang. Sekali. Oh. Ida Déwa Agung misi ngelah belingan. Masa? Héi, héi, héi. Nyén orang ngelah belingan? Nyén orang ngelah belingan? Ah. Nyén orang ngelah pipis? Nyén, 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 nyén. Ah. Nyén orang ngelah pipis? Ih, sing kéné. Menti, menti. Lain jenguk sing dadi tolih di mata, ini orang ngelah belingan. Aku. Ih, jelas lah. Aku ngelah belingan. Tadi dia ngelakuin. Satu beler, eh. Wéh. Tadi dia orang beler. Dia orang ngelah belingan. Wéh, satu beler. Dia ngelah belingan. Itu beler. Dia belingan, gitu. Ci bungut, ci beling, bungut, ci beling. Dan aku tidak ngelah belingan. Oh. Ini godék. Oh, ini godék orang? Iya. Iya. Oh, ci godék no? Iya. Ini yang betul. Belingan hotel ini. Gua mau duduk, ini pis lah belingan. Belah, orang ini pis lah belingan. Iya. Héi, iya. Ya. Iya. Yén ulian bungut bisa hidup, yén ulian bungut bisa mati. Iya, sing mati. Pamekas ulian ni. Iya. Gelah, dia mapan gelah dadi raja. Iya, aku dadi raja. Gelah dadi raja. Pokoknya aku raja yang sekek. Ih. Adi becik ni. Oh, becik tu. Hah? Oh, iya kan? Pancen bodoh. Iya. Rasa kewibawaan gelah ini dadi raja. Oh, iya kan? Iya, bungut dengan kau dia. Iya, jatuh. Kan jadi matian ya kau dia. Jatuh. Tapi belah ni modelnya. Wah. Ini lemot, lebih anda tu, ini lemot anda ni. Nah, tu, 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 ya, tu, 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 tu. Bukan, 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 bukan. Ada itu, ada itu. Ini beli apa bungut ni? Makanya ada pepatah mengatakan, mulutmu adalah harimaumu. Mati jadi ini jauh bengkak ni. Bah, yén dini bengkak, otomatis ketara asli orang jadi dari ini. Lah ini, hidup harus makaya. Jadi orang-orang. Awas orang-orang. Wéh, jangan dong. Lu. Héi, ini kuku dan ini bisa gemuk. Ini berubah modél. Tiga yang buka nih. Wah, boleh. Wah, ini, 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 ini. Dorong ini, dorong ini. Cek, nih. Wah, wah. Ah, celuluk ada video. Celuluk. Ah, sakit pasang tiang itu. Wah. Wah, semua aja ngintip. Sing aja. Kan tepuk tiang ada tikah keber-keber itu tuh. Tikah tuh, tikah tuh. Pasti itu. Ya, itu loh. Nah, ngintip tiang kan. Gimana? Wah, tadi hilang tuh. Wah. Wah, Atmané modél mau dikelawan. Yén kéné untuk mula jema berada biang daya untuk. Oh, yang ini undang-undang aja. Eh, udah mana nih modélnya kawannya? Apa? Tipak. Tipak. Wis siap. Wis siap. Yé. Apa wis siap? Pokoknya jam wis siap. Oh, kasel Bang Tipak, kasel Bang wis siap. Kalau ke dia ke kau. So. Itu teman dia. Iya, pokoknya jam wis siap. Nah, wis siap. Nah. Ini. Apa? Nah. Ada gelah pribadi. Ada gelah, aduh. Eh. Sorry tuh. Nah, nah. Aladi. Wih. Umat. Apa, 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 apa? Untung kelintip. Yén sing ngintip, sing bakat dayané lagi. Raga mawali di perantanan. Nén apa yang kang petang lagi? Tuh, niki tuh. Wéh. Halo. Sing perlu kudang badeng ngalih godel. Asal bodoh jemane ngecek. Ah. Oh. Bobo kene teko. Eh. Eh, Del. Eh, godel luar biasa. Yang lain gimana? Ini mau kamu itu bisa ngilang. Sakit rasanya. Dan, sedot di Baskio. Sedot, wah, ini jangan ya. Lu mau berat, sing makan-makan. Sedot. Tapi yang semangat sih sing makan. Ini sebenarnya sing makan ya. Sedot. Dan. Wih, ibat ya. Ibat, ibat. Ibat tuh nih. Ibat gedé. Aku udah nggak dibanding. Abungkel dan. Abungkel. Ya, ada pasir juga. Abungkel apa? Ah. Eden. Eden. Kenapa, kenapa? Yang kenapa, tipe? Malah kau besik. Yang dua. Si dua ngapa? Eh, jangan, Eden. Nah. Eh, dia nak nomor dua. jam cepet. Mriki tu. Yén I Godél ngaba tipat, pasti sing ngaba daar. Oh, saya yang tadi suka-suka. Ah, patut. Sing isi daar itu, sing isi B itu. Dél. Bagus. Ah. Ya, oke, siap, ya. Coba sih. Oke, siap. Apa tuh, Ning? Oke, siap. Wih, Joni. Mana? Oh. Mana, berarti? Jika teman ke bola, nih. Janak pemana? Tadi tahu. Maning Sang Hyang Ketekuk. Pecah. Eh, tadi deh. Tadi yo. Ini nih. Ini. Ya. Ini. Ci mau brengsek, ci. Mau ini. Siap, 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 iki bangga. Aduh, kayak. Eh, ini cukup bener. Gelah banci lah, mama, mama, sini ya. Karena gelah nama. Gelah ni nama. Ya, ya. Woi, kita tadi mau gelah-gelah nih. Udah mau gelah-gelah. Wah, kok, eh? Wah, kok. Sing kawan ci dua gunung lah. Eh, gelah nak kampung sih. Ibu bungut. Ya. Mas, ya, jadi selaka, selaka. Gandeng. Eh, si tukang ngemot, Ci. Gandeng. Tulang, tulang. Bangsat, kan bungut, Ci. Eh, di sini dimakan. Eh. Ya. Tapi yang cing sulit bergelah, gigi pasti tinggal tu bergelah ngomong aja, Ci. Eh, Ci pasti ngintip, Ci, yo. Intip, Ci, lah ngomong jalan ni. Ya jelas lah intip. Yén sing intip, yang kan ten polih ayam paha goreng mabangan lilih. Bungut, Ci. Ci ayam mama ni. Hei, jang, tapi. Jang, lu. Eh, jang, jang, jang. Eh, bisa, eh, eh. Eh, apa, apa? Ci ngapa, Ci? Lu sih ngapa? Mangkin, malu mau ratu. Nah. Onang-onang itu. Pemekas. Eh? Gelah ini nih yang bertawa nih, ya. Gelah putra ini ada. Ini saya wakil. Oh. Demen gelah apa? Petajan. Petajan. Hibur. Hibur. Lali. Lali. Dijabat si lali. Ijan lali. Mangkin wénten. Iya. Tajan mangkin. Oh, tajan. Iya, itu arena. Oh, arena. Hah? Ada tajan jadi ini? Eh, aduh, tajan. Siapa, Mak? Bibi gelah yang menantu cayu, dia gelah ini siap. Oh, ampun beres itu tuh. Oh, kurang sih. Masalahnya itu ampun beres. Gimana? Kurang nih. Eh, apa, Ben? Kan masih bocor lah, gitu. Kan bocor. Nah. Ben. Jadi, itu, aduh. Kalau pecah, siapa nih kau bangsa liu-liu nih? Oh, tuh, liu. Iya. Yang enak juga bawa menang dari miliarder. Oh, oh. Ih, eh, eh. Ini apa? Ini bekawan siap kancingin beli gelah, mau. Kancingan. Kancingan. Siapkan tadi 5 juta. Wah, 5 juta. Eh, maju lah. Harus medeng jadi ini. Harus. Oh, oke, maju. Oke, lanjut, ya. Kawan-kawan, ini ada buat siap. Ini wayah udah siap, ini. Pasti wayah. Ikut ini kan udah kecil, ini. Ikut, ini. Bang, bang, yuk, siapa, bang, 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 bang? Es, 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 ya, bang. Bang, ya, ya. Ya. Adi nutup bébék. Eh, dong, siapa bébék tuh? Hei! Cek, berarti, berarti. Nah, bapak, bapak dia. Masih bocor gelah ketajan, pipis gelah, pipis gelah, pipis ané dini cai bang nama. Wah, apa tuh? Apa tuh? Lu pipis? Lu. Mau bunga pipis. Mau bunga? Gedé-gedéan duit. Oh, gedé-gedéan. Ini dong. Wah, pipis paling gedé kok. Apa tuh? Sing dapat telanjang ini. Sing main-main tuh. Hei, yén ketajan ngaba pipis gedé gini, ijo maan susu. Oh. Kéweh, kéweh, kayak gini kéweh. Bos gedé nih, Bang. Paling gedé kamu udah paling gedé. Ada ini anak gedé. Halo, Pak, halo, gitu. Ini tuh. Untung bos gedé. Bos lihat. Ini bos cenik ada ini. Masa bos cenik? Bos gedé sing kanggo, bos cenik sing kanggo. Bukan ini tuh ya bunyi dia gak kanggo. Eh, oke. Gelah bemani yang menang. Pokokné menang gelah sugih. Siapa lagi sih? Oke, Dan. Oh, oke, Dan. Cek. Siapa lagi sih? Umah dia Bang Balulu. Umah di mana jauh tuh? Yé. Apa rame? Wah, rap genteng tuh mungkin. Jelas ben ani ganti, ganti, rame ganti. Oh, ganti. Ganti. Ganti umah dia. Kodok manggo nih, kodok manggo. Pokokné ganti lah, pokokné nih penting dia nanti. Oh, ganti, napi, napi, ganti, napi, napi. Somi. Wah, Somi. Somi mau badeng gitu loh. Kepala, model. Apa lagi di mobil nah? Yang. Oh. WC itu. WC benahin dia apa dah bawa nih? Oh, ada yang ini? Oh. Atau? Ganti. Apa ganti jadi mukir bias melelo. Ganti, ganti, ganti. Ganti gitu. Oh. Tapi ya kan? Bias, bias ganti. Tapi ya kan? Berlaku. Masa pala. Nah, nih, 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 nih. Kenani gelas gede. Ganti karpet ini. Ganti. Ganti, ganti, ganti. Yo, karpet ini ganti. Oh, ganti. Oh. Mana lagi ini? Prado ini, ini. Oh, Prado. Oh. Hei. Kepala. Ini mana raja hebat, hebat. Oh, ganti. Pokokné niki, sabda niki sami ganti. Ganti. Bodoh, kon. Bodoh. No. Hah? Bodoh itu ane aku ini dan ini ganti. Apa ini ganti? Ganti bajuné. Baju nih. Baju. Weh, pokokné mau ganti. Ganti. Tapi nggih. Ya, aku ganti. Tapi aku. Jas. Weh, jas. Jas. Banyak sakan dan maksudnya. Ane lolo, ganti, yonya. Ganti. Tuh mau baju. Wah. Adi dong mau baju. Mun panganduhan nih. Sing mau panganduhan. Sing yang lain-lain. Cepat. Makin. Ganti. Masih bocor gelah kok. Siap. Tajam gedé. Iya. Tapi gelah kan. Gas ganti. Eh, anu, masih bocor. Nah. Inang sugih kan ini. Iya, bukan. Sing ijen dinas sertifikat lagi. Iya. Oke, Dan. Oh. Ini yang setuju. Ya. Ini udah. Oke, Dan. Ayo. Cingak. Lu. Cingak aja ratu. Jadi, Nih, ya, aja lah. Kok tunas sih, makin. Aja lah. Dadi putra né melah. Ada setan akhir. Ada setan akhir. Kecil satu akhir. Nang Haji. Agung. Ajeng kelas dina. Dina, dina. Ai. Dina. Yén kita wénten dina sertifikat. Eh, sertifikat benar ya, sertifikat ini. Wah. Oh, masih déwa. Adi setata ulur indria. Nunas sinah bakal anggon matajen. Yén amoné kadi rasa sakit kayunan. Sungkan, sungkan, aduh. Sungkan. Aduh. Sungkan, sungkan apa itu? Nah, sungkan apa aja gini? Dados nembé aja mawa tanu sakadi sapunika ring titiang. Ada apa jeneng? Nete pamekas. Sungkan aja sing ada lén. Yén aja sing jemo boyong kaping. Aduh, ya berarti nih. Ayo, ayo, buka daging belah ya. Waduh, makin. Buka, ini. Mesti digawan. Pilih, pilih. Pilih. Loh. Nah, sapunapi niki, Aji? Menang, menang, dia menang. Ampun, kerja-kerja, nih. Nah, kita mau isi langkah aja. Tuh. Lalu itu tuh. Tapi ya, kan? Sibuk, sibuk, sibuk. Sibuk. Oh, sibuk. Sibuk. Sibuk, sibuk. Adi ngasang keki. Adi itu si Oyong. Oh, kakak dia. Itu, itu, itu. Lah, dia. Eh, sibuk apa ngomong sini aja dia? Datang tuh. Lah. Datang kamu. Ini sih banyak maksimum. Hei, nunas wangsapada di kerajaan, di kerajaan kena si wangsapada. Kita kena sakitnya. Wangsakan lagi gelah menemukan duduk kan ini. Ngadak saro rasa lagi gelah itu. Ye. Pancing bas kebus aja gelah bas kebus. Ini lu. Tapi Hei. Ya, Dok. Apa coba ini apa? Lebih gas tuh ada lebih gas mati. Ini mati. Ini pelan-pelan tuh. Bungut ini pelan-pelan ini gimana? Yi. Nah, sapunapi yukti niki aja, Ji. Lurus kaya titiang wacana mangda titiang kerta sumi. Ané mawe dengke. Sakit kayun adine buka jani sing ada. Apa inget aja? Rasa Raden. Yén apa kade? Muda olahraga adine. Ngejek pamekas. Ini wong lah muah walu. Madan Diah Wulandari. Dong titiang puniki gelah muah walu. Nah, ning. Ternyata Ratu Dwagung duwe dumun. Mapan aji duwa ngambil rabi. Sekewala kene. Lho, jadi dewa salah tamu. Mapan di subare dekat tengah adi. Wangkasa kipane malu. Ada ni wicara buka kita sing ada nempuah. Sangkane nipun dewa. Wah. Pun gelah ternyata sek neng gawan si. Ngae wicara dini di puri. Oh. Ibun gelah apa ngelarang madan wiweka. Iya, Ji. Yadiastun ibun titiang ngelarang winaya sane jelek. Mangda nenten titiang dados okane dan sida titiang naur, sane mangkin titiang jaga pacang naur kajelekan ibun titiang. Sampun. Dadine ibun ida beli rajane. Tulung aja kelawan mong dewane. Bayang-bayang aja, itu ngawinan. Nah, yang jani sing sida aja. Katané sapan. Yén sing sida aja ketunduk kelawan mong dewane. Masih suba aja bedah. Apa kuaran aja? Nggih, Ji. Ampun semuanya. Minab mbok titiang sané mingkit ring ditu wénten. Titiang jaga pacang ngrereh, titiang jaga pacang ngrereh, minab wénten ring gunungé, minab wénten ring segara, bagian titiang ngrereh. Kalih Ki Aji lakar nawang dija berarti mbok ini, mbok. Kadi rasa gatrané kaya jani di sini. Wah. Iki carané iki. Mangkin dumun. Jadi kita wénten Cina napi ten nika ten. Mangda becik kan. Patut sakadi atur parekan titiang. Minab wénten Cina ciri mbok titiang. Mangda becik patut titiang nyantenang. Ada to, Cemi. Ada ané kasengguh desa kencana. Mbok, mbok I Déwa né, ada mentik mbok mas telung katé. Bin kita aja I Déwa nepuk anak lu. Mbok mas telung katé, terus sumomon. Oh, bedi ngaji. Mbok mas. Bedi ngaji. Mbok mas. Mbok mas, telung katé. Telung katé. Duh, mbok mas. Oké. Malih wénten. Ciri, malih. Ciri di tiosan. Ada, pewayangan Gusti cai. Oh, itu wénten koté. Kenapa? Ada, ada, sampai ke Pramendra. Oh, kita, cek, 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 cek. Cek, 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 atuh. Aduh, bener. Wénten koté. Sinah jegég muka. Itu. Oh, ini bagus. Wéh, jegég muka. Apa nu barang sebenarnya? Oké. Ini. Ampun, Pak. Jago ampun. Mangda nénten sasip raris titiang ngantosin mbok titiang pateh suluk. Terus saja mlinggih. Nggih. Aji nunas ica iriki ring puri, bagian titiang jaga pacang ngalih mbok titiang. Ngrereh mbok titiang. Anu pada anu cai wani nglawan orang. Nggih. Terus saja mlinggih. Bagian titiang ngiring anaknya, nah. Nah, mantap jadinya. Mangkin kan ampun wénten nika. Ampun wénten. Cina, rambut mas, telung katé, nggih. Foto suba ada. Ah, foto ampun wénten. Sara cai, sara cai, dia mirip wong galah ngoyong. Ya, anu pasti rame-rame. Wah, asa bidan semuanya kucingan ke bajang kok lah. Ke alas orang tuh. Tadi ke alas yang ada bajang-bajang di alas. Dija ada ramé, pasti itu bagian di peken. Apa nak bajang? Sini ada mungkin ramé. Demen. Di tongos-tongos dulu. Iya. Kan daerah itu. Masih, masih. Iya, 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 lagi. Ayo. Yén sing pelih banggelan aku, nggih. Munyi kok pelih tembung. Aduh, aku seperti aku. Makin sampai rapi, kayun tembung sekolah aku. Mudah kayun sing pek lalu. Macam kayun cerita. Yang telung begini. Yén masih raksasa, cakep nak séda. Waduh, ungut ci séda. Karo walau mungkin cek. Nyaman sini mulai cek. Apa kata? Wah, ya, yang itu, nak menunduk, enak, ewok, ya, itu masih ada. Awas. Mas, mabegi jelas, mabegi jelas. Tika balian, tika balian. Kéngkén tika balian. Tika balian. Apa madan gitu? Perang. Juga pun tengah kelarang gitu. Cilok yang kelarang. Beki sedang misi nulungan apa? Misi apa semua, Mai, ya? Apa semua, Mai? Kok tawang gitu, dalam biru, gue itu, tawang semua. Aduh. Yang itu ngempat-ngempat dah. Ilmu nyantel ini andro piye? Ya, ya, namun itu dalem ilmu itu atas jero. Benten Gusti Ayu titiang dapat tulungan dapat tulungan. Benten, benten. Kunci jadi ulungnya. Iya. Ini bicara rasa. Oh, padahal gitu. Rasa. Apa bener? Nyaman selalu. Lo kayak rasa. Makan kena. Jadi enak masih gini-gini. Lah, oke, malu, malu, malu. Oke. Jangan merunyuh ini, jangan. Kemudian orang temu ni. Pemain kita lah. Yén mondok pedalem nak berat cité. Beli lidah mirip ke Singapura dan sing aja-aja. Di tengah gua, napi beno kal ngeling, kau-kau bim. Ci sing nawang, pedalem ni gua marok lah, pengen nuna. Iya, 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 iya. Cuman temu dong. Waktu bulan sing ngajak-ngajak. Bulan sih. Bulan. Asik gua berak-berak ini, ini, ini. Eh, ajak gua, ajak gua, biar teman. Apa dah? Paling 3 bulan tiang sampun. Saking 3 bulan ternyata. Eh, makentau tiang man, boleh ajepok, ajepok dong, ye. Ajepok, ajepok. Iya. Ya, iya. Ajepok sampun apa? Semangat mungkin. Tengah gede-gede. Oh. Bisa mati. Jero, jero anak lanang. Wantah suksma aturang titiang. Duaning jerone sampun ledang kapitulung ring sikian titiang. Ayo, Wati. Dadosne, duaning sampun ledang nulungan. Tiang aturang suksma nggih. Apa dia? Suksma. Tuh, ya. Ya, kopi sup kan? Eh, ini mulian seduk nah. Eh, nyaup tadi. Eh, meleceng jadi orang. Boleh nyuwun nasi total di tiang ada. Aku tolong ibu wong kelarang kemawon. Gata geruduk ngawak. Kepala kan jenawa. Eh, Dék Yo, taliné gedé. Basangné gedé. Bani. Dados né jero kepandung bani denawa. Oh, sebelah itu. Yén dados titiang sampun wastan jero. Gusti Ayu Wulandari. Tuh. Padukuhan Karangmangu. Kadi joh lagi. Oh, inggih. Nggih, Padukuhan Karangmangu. Nggih. Nggih. Sané mangkin, mawali titiang matakon. Siapa yuktené jeroné puniki? Wangsan Negara. Nggih, napa sida dados niki sareng kita? Unduk gelas ngeleleh. Kula tuah putraning Mudrasari, Radén Jaya Purusa. Untuk mengambil kesempatan di dalam kesempit. Yén makita dadi nak agung di puri lekadé di boy. Jangan di puri lekad. Iya. Puri lekad. Puri rahasia kalau lekad pedang di, ampun puri rahasia. Bang samar barakan gelah, jadi masih ini ada. Ya. Yang waduh. Ah, ini barang paling oke, bagusnya. Wayan alus. Wayan alus. Né adané wayan alus. Adi kulitné kéto kakah, yén misi daki, yén misi selat. Yén orang kakah misi daki, né sing kakah, né madan kulit putih. Nah, putih. Putih. Apa artiné putih? Putih. Pun pupuk putih. Wah. Cocok. Né alus. Apa belinya? Né Déwa Ratu. Né adané né. Adané né. Liolas. Liolas. Oh. Né Déwa. Nah, ini lamun kaya ada nak pinaka doa, orahina nganggo matetulung, olas asih ke nyama braya. Oh, adané Liolas. Oh. Ai, artiné né. Masih mau anu kan. Oh, ya sing. Sing manis, ah. Nah. Sing manis. Wah, ya, sing ngomong. Kita nuduh kita, kita ngomong, ngomong. Yén kakayun manggelah, yén awak, yén nyem teka lantas ya gitu. Paling kéné kayun gelah sing boleh jani, kula tuah lakar ngateh ayu. Gelah kelawan barengan gelah lakar ngateh ayu. Jalan. Apa adané marupa emas? Héi! Sing dadi pelih aji mata jelema jani. Nyén paling gila. Adi kok gelah-gelah. Jog dengkak dengkik, Bapak dari tengah alas, gelah mula sing ngawang. Dia juyut, eh. Eh. Ci dadi penculik. Adi lagi penculik. Ternyata jidat luné pencuri anak. Iya, né maling-maling ngambil lah. Wah, oke, oke, oke. Nih, bro. Belum, belum, potong, belum, malu. Sini, Ki. Ya. Cek. Nah, coba, coba. Dia mau sakit, baru tepuk dengkak, dengkik di tengah. Iya, iya. Nah, cocok, cocok. Ini cocok nih. Niki, niki. Wah, cocok, cocok. Nggih. Udah, yuk. Nenek bisa, nenek bisa, nenek bisa, bisa, ya, ya, ya. Nelik matane. Cocok, nenek bisa. Nah, ini tahu. Ini tahu, kita tahu. Balik tadi, cocok, cocok. Cocok nih. Cocok. Cara artis Korea, Korea, Korea. Berarti kok pas, kok menang nih, Pak. Kok menang, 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 menang. Iya, Bang. Bagian ini bengok lah. Ini, Bang, ini kayak ini, ini, yang saka, yang itu. Yang ini tidak tuh. Nanti, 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 tunggu. Wilayah alon-alon mau bawas. Ini aku bicara aku. Mendingan di. Yén ada nak balik ngaku bok penjara Gusti. Nah, Gusti ngaku, Mbak. Ngomong. Ci, cek angin kau, ye. Angin nyawa dia terus, coba memaling, bok lah. Magenep-genep aku. Yo, asal aja. Woi, ya ada lagi kalian lagi. Terus, bangsing bocor di Mekar Wano. Awan. Asal titiang, sayuwakti titiang wantah nguyung anak istri punika. Yayu sareng panyeroan saking dua punika. Iya, bener, iya. Lalu titiang sami marios. Magenep satuan cine, liu satuan jaine, madep belum, ada di gua, ada di panggung. Wantah atuh. Hei. Ya. Ngalah, ngalah bawang, ci maju. Nah. Ci maju. Ya pilih. Ci, ci, ci malu deh. Ci awak kene, ci kan liunan ayo. Wah, gua. Ada paling gede lawan. Oh. Nah. Bilang saya tidak melihat, bahkan bocor yang ada mulai. Mesir. Nah. Cara mentas apa ada di tempat. Iya. Itu bukan, ini bukan. Iya. Dia tukul yang hijau. Iya. Cai kawan gelas kali ini budi amat sekian amat. Iya, iya, cai. Kawan. Kawan, ya. Koleksi, koleksi. Woi. Sing kena, sing kena. Adi sing kena, eh. Yén nak mau banding bejagoan, yén kan nak bola main. Jangan dong mesti. Bocor yang lawan itu mesti kene. Bahkan lah tidak orang kuat, wah, akhirnya dia orang. Ada apa ini? Ada apa ini? Ada. Aduh. Ini jangan lawan nih. Ini. Ini jangan lawan. Wong sing teko jol wae kena taluh. Tetapi yang isi sambuk pasange. Kan isi sambuk kamu. Ribu sambuk. Ada sambuk. Ai. Mai. Awake. Tuh, ajian sakti. Ayo, Cing enak, cing uluk-uluk, cang. Ini Bang, ini Bang, ini namanya. Milu, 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 ketemu wong, milu, milu. Hei, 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 hei. Seru. Cai jelema muani. Yo, ci yo gedénan gé, ini aja lah. Kawan kita. Aku makin. Sampun sira dados sira ni. Sing nyanan ci matakon yén gelah, yén ajak gelah. Kawan gelah, gelah. Sing nyanan bawa bekas nih jadi. Iya. Ci wani. Cang wani. Bang sing pocol gelah. Dadi raja mabawa. Mabawa. Mawibawa. Mabawa. Mabawa. Ada anak muda. Eh, padahal baru mabawa. Oh, wibawa. Ini, wibawa. Pang sing kodok gelah raja mawibawa. Nah, bener. Oh. Ada. Di. Ya. Isi. Ya. Ini ciri raja mawibawa. Wibawa ada, ada. Pang tawang. Ada, ada. Lawan. Lawan. Saja. Aduh, ini kandang mang saja. Nah. Wéh, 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 lanang, nah. Wéh, lanang, lanang, ya. Strek dua, nah, dua nih. Wéh, pasang. Pasang tuh, lah, pasang. Ini sana. Semua segala nyali. Jangan begitu. Aku temu punya jadi mantri lah. Ini kenapa? Ini kenapa? Ini kenapa? Aduh, dadi raja tumben, repot ini deh. Hei, Bang, dia benar dia. Yang ini lawannya, yang ada emosi ini. Ini yang bola getah, dia mau gede, yang saja mana jalan ini. Ini semua. Hei, hei, hei. Kawan tuh. Di sing cocok, wah, mau, yang mana cocok? Kotor nih, sing nganggo. Hei, ini nah. Cara atur ya, ini maro. Mulai iku ané manuk ya, ayu, kéné pas gedé besar. Sing bungan, ulian gedé dosané koné, wakéné nulung ayu. Pas tiga dina rédané kantong koné. Ké lawan, ké lawan, lawan. Yé, yé. Manuk, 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 yé, pas kuani bunga, awak sasuk, kalau lagi gedé, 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 ya. Ramis cai meraos dini di hadapan putih. Gitu. Cai bakal kamu bela gitu. Kamu matiang kudu gitu. Malu nah. Nyén sujatiné cai. Pangaluh bakti ngamatiang ukuran cai, tur mani ngwaliang bangkén cina gede. Nah, matiang ya, matiang. Bangké benawang. Matiang. Waktu tos ning sajati utama. Waké putraning Murda Sari Raden Jaya Kusuma. Memang. Pang sing gela iba kagela-gela di alasé. Mirip bos gedé kena iba. Pang sing bos gela iba sangsaya. Ulian teman, ulian ulung ring India sing mantep. Ingat ya. Diwanin sini mau bakal timpal. Ada cing apa sesuatu? Ini nah. Dia berebut pakai dan kerja pakai semua. Wih, rebut. Depan wakil pendidikan mati yang kemarin ini. Oleh. Né pusaka Murda Sari, né mula lakar, mancut jiwa permata. Iya. rasa makuat kumat mula surya. Né pusaka Pudrasari yén sing ibu lakar mati. Pasti kewakilan masih mati. Putra Déwa. Mandeg, mandeg, sesuatu kang rodah tu kaya mangkin. Mangkin ngena kena sira kawara-wara sira bangku kaya mangkin. Oh, iya, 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 mati, mirip piye? Yén lakar gulung-gulung iba. Ulian iba nyah mati ngawak iba lakar ngomong. Sing ja kéto jening, jening bagus. Mula bapa ngantosang sapangrauh di déwa né buka jani. Déwa pang pantas nawang. Bapa sing ja ada lén mula utusan Betara. Oh, Betara. Betara itu ini. Mapan pelih pun bapa malaksana sauh atur bapa kén Ida Betara. Oh, mawinan lantas bapa ka pastu lantas buka jani. Pang sida ja bapa tumedun. Anu mari wénten ing jagat. Mula ngalih anggane déwa, bapane déwa ane wau. Ih, malila sakti buka jani. Oh, jenengan ampun. Nawangan titiang Ratu Betara. Yana sapunika sakadi patut maos duwén. Titiang banget tunas pangampura dados prasangka inggih pun. Dados pusaka niki sané pundhut titiang saking luhur. Wantah mawasta Ki Malila. Ki Malila Sakti. Mula patut anggon déwa mlebu. Sahanane kala leteh ane ada di jagat. Nama tangi déwa. Ganteng ayu déwa tangi déwa. Itu masih déwa. Ya, ya. Ini ayu déwa pamekasné. Aksamayang yén bapa kanti angani déwa né pae bapa lantas mayen sing. I déwa sing sida bapa bakal ketemu lawan. I déwa sing jadul yén putri Karwan. Ya, masakan gua kelane. Iya, Sriwati. Aduh. Ya. Puniki wantah Yayu Putri Mekar Buana. Mekar Buana. Wah, titiang iki, aduh. Iya. Ni mula semetone déwa. Ni pidan pang tawang déwa sangkaning ipun déwa nglarang boboang. Kamaenang déwa tongos tegak gitu. Duh, mawin lantas rakane déwa petundung. Ini lantas ada di Wah. Dong subuh. Dia malu punya tawang lah, wong lane. Wah, kuburan. Ah, nanti wah. Sing dadi. Sing mau bikin ini. Cie, di mana kita dadi wong temu sini. Ah. Wah. Ayo, nika sampun makene telok telu niku. Adi telok telu. Ampura tiang, Mbok. Wau tiang manggih, Mbok. Sampun ijah-ijah tiang kalih, Mbok. Adi tiang, Mbok. Adi jengking. Awak bahagia saja, Mbok. Sawiréh, Mbok mesti datang junjung lawan Adi. Itu ngalih, Mbok. Oke, Nenek, apa? Adi, Nenek. Oke, itu nambah masih. Mbok, betul. Dulu, Adi, itu tadi, Adi. Iya, no, iya. Ayo, Lincin. Adi mau ayo, sih, bener ayo. Hah? Mau iwo, gitu lah. Ibu ayo, Lincin. Oh. Ayo kan banyak. Oh. Lincin kan dua. Oh. Ayo, Lincin, dua banyak. Banyak. Dan akhirnya tidak matur sareng Mbok ampura, ya. Ampura taler kawéntenanipun titiang duk iring. Sahasa mungguh Mbok. Sangkanipun titiang nglarang nika, Mbok. Wiwéka sané tan becik. Ampura mungguh. Sing nyangkang ané mabaos kadi asapunika. Mirip ning kula titah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Lan Ida Sang Ida Bang. Ini ayu, kita masih dulu. Titiang Ratu Betara. Mapan Mudra Sari aja mekar buana ini. Kita len purana ni déwa mula besik. Nunggil nyentuh sing dadi palas. Raos Ida Yaji cara sapunika Ratu Betara. Pundra Sari kawan makarman wénten kurang. Sugra nika Ratu Betara, niki semeton titiang daweg. Eh, mula mencipin Déwa. Lén titiang niki. Iya. Oh. Oh. Iya, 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 iya. Yo, semeton. Ini, ini masih. Tapi sampunang asapunika wénten Ida Betara. Kemudian men, beli masih sing awangan déwa, tan uning duaning wau kecunduk. Uning. Sing. Nggih, kula. Nggih. Déwa apa bagus? Itu masih ning ayu. Mapané pidan ada runtuh baos ibuné déwa. Kéto masih ibuné déwa né. Buin pidan ya Déwa Mas. Rikala ditu jadi kajangkep malam. Mapan Déwa maraga purusa, irego mledata. Né jani né patut laksanang. Nah, né jani bapa wat nuang dini Déwa buka jani. Ada dini di alas né. Pang majalan kéngkén raos ibu Déwa niku. Wénten di sama. Sapunapi indik pamarginipun ibu? Adik, né jani bapa nemuang anggané Déwa. Nyikiang anggané Déwa né buka jani, yadiastun ada di alas. Kang Déwa wiwah, patut masih dalam. Kéwala sing prakat bani Déwa buka jani né. Sugra nika Ratu Betara, mbok nika mangkin nganten sareng Beli Agung. Mula né jani patut jangkep. Nika sugra jangan nganten mangkin. Eh, Mék, dengil, Mék, dengil. Jangan nganten, Mék. Mémék kok. Né jani mawali Déwa Muda. Matur kén Ida nak kayun sing. Lunasan kén Bhagawantané Déwa. Pangabih, pangabih Déwa. Ditu lantas I Déwa nglanturang bebaosané Déwa. Pang nyak ané kabaos, arsa wiwah Déwa. Nawegang titiang, dados titiang taler miragin saking Ida Batang Bhagawanta. Ring sajeroning asta wiwaha wénten gandharwa wiwaha. Taler arsa wiwaha. Lan sané tilosa. Yén sampun sakadi pituduh duwé, titiang nganti dadi margiang. Nggih, amongko nyan piteket bapa ukuran Déwa. Né jani lanturang pesan pangubaktin Déwa kén ukuran bapané. Asapunapi né pamargin nganti Ratu Betara. Ruat sananing malan bapa niku kajani. Pang sida bapa mawali ka Sukir. Beli Agung patut sané jaga pacang ruat inggih Ida Betara. Nawegang dados kantun kemepengan titiang puniki. Asapunapi ritatkala titiang jagi ngaturang ayah ring Gunung Baru. Pusaka Ki Malela Sakti. Mulang wani Déwa ngruat sananing malan bapa. Yén sing pusakané Déwané sing idang bapa bakal kawali. Kan kocap terus Beli Agung. Sampun cakap pendikan Ida Betara. Ayo, yan asapunika sakadi pituduh duwé, sangkaning mulus tekén tuas titiang mangubakti ring Purwakara. Pangyang titiang jagi ngaturang ayah. Mugi wastu prasida kanti pangabdin duwé. Lautane, ngayu Déwa. Datang, jalani Déwa, iring Déwa. Bapa bakal mawali ka swarga loka. Yén asapunika sayang. Lautane. Ini Tejo Maya mungsi arsane, Ida Betara sampun mundhut suara. Sampun mawali. Iya, begitu. Sakadi pituduh Ida Betara. Nggih. Baos Idane bisa mangidane. Mangda prasida beli lakar nglantur ini pawiwahan. Duaning suatu nama. Ledang kawéntenan mbok titiang puniki, risampun raris sekad panggih titiang sané mangkin, titiang Titiang jaga pacang mangkil ring ajin. Simpang dumun ring purin Gili Kuda Sari. Simpang titiang dumun. Ngajeng napi punika? Nggih. Nyanan ngewa melawati salah matur ring ajin. Yén sampun.